Gakiyatikiro mwaka yomo boka elia bakenya bachie konyora libaga lyogochora abarai ligegatie bamenyi kurwaso mucho munene onyamira besokire na kubwatuka ebirengero byabo igoro y'amagendera hali abarai bensemeyo banyalira bakora kurengana n'abaminya baiga abange baboni go barorekanire gwatabuna ogo semeri kwabo kwa magendero tigora ikiranirwa buna balire tuchira nigo baruro kubolia kochi asabamenyi bensemeyo Kweneki bunango chora bale abarai bwatsomoki bugwikirania magendero. Yasa Marieta Njengoro ku Justin Mosiere mukaji Onyamira County. Aso bwengendo jenga abarai arotuwa jorete asama magendero ndoje nganarense nabon turansire county yetu no ya Nyamira gogo chikwana no nyaketa ali rogoro ko ngomugaba naronje dia Mario lakini karakuwa iro murwiro rogo chiko oligino ne ryogo amana biri ko bora. Tocha sense muno na se chibara akibara ndubu atibara chisaligete sana buna bono bwansere barera ali nyango sobono kujumate bare mbe kabisa to gwete mbura kara yatu bono toroje to bajorte nde miyake bono baba irange ne bono toroje ko chobo chori bono toroje ngabansere ko banga ngwe boka boka baraka ake asichi street right rende toro atebe bono buna Nyamira anja Marieta Njengoro ko Joshua ande no momenyi Nyamira bono ase miyake ne yarire kutochora barai beito kurukere sekta tofauti kuchakira gavana go chance ba to represent ya se county ntora rakendi yasikia korekanire nene abune county ya ito ya Nyamira one tirikora kana muna county no bochafu bodekera ase chi drainage chinchi ya se county ite ya Nyamira chipara chisaregete Marieta ndomo Pastor Simeon Masare ande nkora abande ga igansa cooperative na komono para ntobugati kibara chile chabete getikare tegetiboria abantu bakolisia okay eka gokorigereria chisukuru cheito noena asaba ali mbago soera chisukuru ekero yabeire gochibono muna ya bungetuga abali mumbali dia kogera batumugete kero ya chakire gotugo bagutama bagenda nkabatiga banau ndobwato muchando sana asa mangana ya magendero kuchakira bono escoka dia chakire kurigereri ekigwa korete ndori ko chokwa jikura asengenje gokwana buya gososo mete gosobwate gesongo kere fluent igoto ko chikuchunjwa korengana emirimo ya buna gwa korire onya tura akora sahau bono korengana na benchmarking itwa kore to kore ku county chine chi gase ne go develop bono ndurgo chikochora barai korengana ne chibesa bagotwa chibesio chireta inu mwaka lakini bono ntumate na kitocho kokoro chori boito abana ngwachia aba Kenya chibesa tiga abantu barente chiriegwe ole karao mwaro chengento gya koregete bantu bakaye kuchigasi bakaye kuchimadress bakaye kukerege ntu bakamarangeti lakini agaro yake kura kojora bakajora umurai so nanjira bande rote banga seita Nyamira ama NP abarai barororo njetinda ragasi bakorete nane ngosabanga baligereri sana abana inji baligereri sana ekatoko chikosobora obochori bachora abarai baratokonye asense mo ya magendero.